Biraz dikkatsizlik, biraz şans. Yine turbo net. Vallahi turbonet sanırım ya. Ben turbonette değilim aga da. Bana ulaştılar tamir edilecek diye. Dediler böyle böyle oldu, baktım kesici de yok. Beslemeyi patlatmıştır. Zaten komple kırmayacağım, etmeyeceğim bir şekilde. Ya dışarıdan ekleyeceğiz. Dışarıda pay var mı? Dışarıda daha güzel ekleyeceğiz. Enerji kesik değil mi aga be? Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what you do in life instead of everything you know that you can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. You silently say that you'll figure it out. I'll make it up, lose it. Won't lose it. And when they come, pick you up again.
I swear a boy is warning and they're scared I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm always taking more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to Valla the top. I don't care what's in my way, I değiştirirdim swear I'm baştan da. never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing. And the Zaten road şimdi ahead is sarı hard. iletkenli 4.6 görmek lazım. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Oradan değiştirmek kayba atsa da iyi olur. Ya ben ilkte bilgim olmadığı için seni şimdi sörtler sizi bekleteyim. Just let me be me and I'll stay out of your way. Either way you look at me, that's a real trait. You never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna Anladım abi, biz elektriği uğraşıyoruz. Sen oto elektrik mi Anladım, sana oto elektrik lazım abi. Yani maybe we can be okay. Okay, maybe you can be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you through all the pain. I know you told yourself you're okay. Tell me what's wrong, why you never said you felt that way. I'm just trying to stay strong and fake a smile until I go.
nötr düzeltiyoruz değil mi aga? Aynen. Tamam. Mavi yapalım, biz de direkten alıyoruz. Mavi yaptı değil mi? Mavi yaptı. Aynen. Sanayi yok zaten. Sanayi. Amca burada klemense bağlamışlar nötrü ama bağlantıları falan pabuçları düzgünce basamamışlar. Yarın öbür gün burada ufak tefek kıvılcım yanmaydı şeydi olabilir. Bilginiz olsun. Şimdilik elimdeki ekipmanlarla sıkabildiğim kadar sıkayım. Bir eliniz değdiğinde baktırın buraya. O zaman burada elini soksan kolunu kaptırsın. Ya burada birleştirmiş, tam birleştirsen değil de çıtır çıtır yapalmışlar, böyle olmaz. Ağır bir şey çalışmıyordur muhtemelen, doğalgaz kullanıyorlardır. Şoften de yoksa sıkıntı olmaz ama olur da bir kolunu kullanır. Ya da iki kişi bittim, tamam da. Yani korumada bir şey. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. Yanında bir iyi oluyor böylece bu, kayıt çift. Böyle eskiden saklan oluyor, tamam mı? İşlemi yapıyoruz, ediyoruz. Birkaç ay sonra, yani mecbur ücret veriyoruz. Testin sağlıktan sonra, herhangi bir değişim yapmasak. Birkaç ay sonra da uyarıyor. Kaçak takımımızı takıyormuş, topraklamaya, enerji karışmasında topraklamamız zayıf. Hani problem kimdeyse, sorunlarda çözülsün, genel bir yapılması. Çünkü hiç kimse de böyle olmayınca komple topraklama çocuğun oluyor, benim de kaçak oldum. Yansıyor. Bir iki hafta sonra yapıyorum, belki diyorum. Ya tamam 50 yıldır sıkıntı olmadı diyorlar binayette ama olmuş olmuş, şimdi 50 yıl önceki eşyaları kullanmıyor ki. 50 yıl önce neler kullanıyordum, şapa sağlam alet falan. Şimdi yanıyor, kül oluyor, bilmem. Şans seviye, bir ışık patlıyor, bir şey oluyor içinden kırılıyor, topraklamaya enerji yansıyor peki. Bir hafta sonra diyorlar, senin yaptığın iş tekrar işte şöyle oldu böyle oldu. Yani bizim testini sağlamışız, güzel, atıyorum ikinci kattan, beşinci kattan. Bu sefer 7. kattan enerji lazım, ara ara bulun. Buradan, hiç anlamazlar. Kim söylüyor sonra elini? Çok sıkıntı, ya o tarz şeyler çok problem ya. Bir de eskisi gibi değil son zamanlarda. 4-5 katlı bina oluyordu, tadilat testat, bitmeden fiyat veriyordu. Şimdi önce bakıyoruz ediyoruz, ne oldu, ne oldu, ortalama bir şey kalmadı. Bu arada binalarda birçok yerde oturucu kullanıyor mesela. Eğer YKS yoksa istemiyorlarsa. Al kardeşim. Devam abi. Toparladık olduk inşallah. Something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared I walk the Kasabı straight. sabit arkadaşlar bir şey vermedi, görürsün de bekletin. Say that I like to play fast. Cross Ha böyle böyle. Sadece sabit gideceğim işte. Yan saklasın. you better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that I've been doing fine. Bizim arkadaş vardı. I'm not wasting any more time. Ucunda bir elektrik vardı. Fight and decline. Ama şey aga ya yani muhtemelen uç kalmış burada ya da çekerken bir süre tutmuş bırakmış matkapı. Epey duman altı olmuş çünkü pis dolu içi. Buralara da şey yapmıştır. Aga Yemek yemiş lan. Gözlerine yaşlandı. Geldi gözlük de geldi. Dedi ki gözlerim bir yorgun dedi. çok sıkıntı aga ya.
brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of the way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I can taste all the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we can be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Sağ ol ya. Bayağı da kullanmıyorum. Yok yok. Arkası geliyor ya. İkinci. Bir avuç aldım elime. Nereye koydum bilmiyorum. Arabaya gittik. En pratik maliyeti bu kadar oluyor. Kablo kanalıyla falan işlemleri içeriden neden ama kırıldı yoksa. Ama sağlamlıktan yine kartonu çekalmasın. Kazık gibi kablo bunu koyayım. Şey çıktı ya. Duman çıktı ya, onu siyah. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Nasıl? Trying to stay strong and Ha yok yok. Bir tek besleme patlak aga ya. Ha öyle olsaydı daha basitti. Tedaşla işimiz olmazdı. Enerjiyi keserdik. İşlemi halleder. Şu cihazları diyor. Cihazları Yok yok. İçerideki cihazlarda bir sorun var mıdır? Olabilir. Aga iki faz çekmesi lazım ya. Sıkıntı yaşaması için o da imkanı yok. Çok hiçbir sıkıntı yok. Ben şunu da kapatayım aga. Çalış. Işığı yanıyor değil mi? Kapıyı açınca ışığı yanıyor. Tamam, biraz şey... Yok yok sıkıntı olmaz amca onlarda. Ya zaten biz lambalar ya mı? bağlantıyı açtık. Buradaki yaptığımız işlemle ilgili bir sıkıntı olursa bu numaradan ulaşabilirsiniz. Besleme hattının bağlantısını biz yaptık. Yani şöyle bırakayım. Kolay gelsin abi. Tamam. Yani cihazları Biraz şey yapacağım. cihazları tehlikeye atabilecek bir kopukluk olmamış öyle söyleyeyim. Sadece enerji kesintisine sebep oluyor. Öyle bir durum var. İyi günler.